Amen. Lungdam ei. Na tu kik vo cih la na ding lo na uh cia. Ok, na tu lai phot vo maw. Computer khong lem phot dih ning ei. PowerPoint. PowerPoint zong lem ta cih khat zang maw. Lungdam ei. Ok, tuni i zak mate teci pannate hi zongin, lasaknate hi zongin manpha sang. Amen. Amen. Tua tuni i kikup ding Pasian thulu pen bang hiam cih leh, Pasian hong piak thulu bang hiam cih leh, lungdam tawntung un. Amen. Amen. Lungdam, lungdam kohna kha mate, Thanksgiving kha sungah i lungdam tawntung ding pen thupi. Amen. Amen. Tua thu kikum ding hi hang. Tua i bulphuh Lai Siangtho sim pah ni mate. Next slide pai vo leh. Ok. I vekpi a simkhawm ni maw. Topa sungah lungdam tawntungin om un. Khatvei ka hong gen kik in ah lungdam un. Amen. Amen. Dena Pa Khual in zong hi hong sim khin mate. Bang lungdam, lungdam tawntung ci ngaungau hiam cih leh, a tamzaw kilungdam lo ahih man hi ding hi. Mate. I lungdam zan kilungdam lo e. Kei zong ngaihsunsun kik ka nuntakna US ka tung khit zawh ahi zongin, a beisa Thai ahi zongin, lungdam ko ding cih leh lungdam ko ding na tam lua e. Khat veivei ciang i mailam ah ci ni maw, i neih nai loh nate tungah kilungkham kha e. Sum le pai nei nai lo ka hih cianga cin kilungkham kha mate. Mawtaw tuang gige pia mawtaw hoih zaw neih lo man ka hih, neih lo ka hih cianga cin i neih lo zawk tungah kilungkham kha, lungdam i koh ding bang mate. Kimangngilh kha zaw thei e. Apartment ka om hang Pasian tungah ka lungdam. Amen. Amen. US kong tung cil a kipan ia siapate ka kum 6 bang om in maw. Apartment feeling kithei lo. Mate, apartment feeling kithei lo. Tun apartment feeling ci ciang bang hiam cih leh, puansopna khong om lo pai cianga, puansopna phual ah va pai ci ni maw, ka nu va pai langlang, puansop, sop kikal nai lang khong, tua kikal zi pai ci dan mate. Tua khit ciang keusak leuleu, keusak nai lang ngak leu, tua kikal na dang sem ci dan. Apartment feeling kithei pan e, apartment kisin kikha pan ci ni maw. Ahi hang pen a beisa ka nuntakna tawh teh ding ci leng, tua apartment ka om pen lungdam ka kohkoh ding na hi mai e maw. Tua ciang Paul in Philippi pawlpite kiang, Topa sungah lungdam un ci mawk e. Amen. Khatvei kong ci, kong gen kik nuam hi ci, lungdam un ci mawk e maw. Tua in i nuntakna i neih khitte tungah lungdam koh ding hi hang. I neih lai dingte zong lungdam koh ding hi hang. A tamzaw pen bang kifocus kha hiam cih leh, i neih nai loh nate mate. Tuate tung kifocus kha ahih man hi. Tua in i vekpi a themvei ding pak ni mate. Pasian kammal a ding lungdam ko ni. Topa lungdam ung Topa Pasian aw, tuni hih munah Topa Pasian aw, nangmah in nong puak manin lungdam ung Topa. Kha Siangtho aw, ka nuntakna ka kisap Topa, thu le late hong zasak hong gensak inla, pawlpi mite nuntakna kisam thu le late Topa Pasian aw, hong gensak hong zasak ngiat tan Topa aw. Topa Kha Siangtho hih munah nang kong sam hi Topa. Ka muk ka kam hong zang inla, ko innkuan i ka zak ding kisam, pawlpi mite zak ding kisam ahi zongin, online pan hong ente Topa Pasian, amau i nuntakna kisam nangmah i thu le late hong gensak inla, hong zasak ngiat ta in cin lungdam in, hih nangmah nong piak thu manphate Jesu min suangin nangmah khut sungah kong ap uh hi Topa aw. Amen. Na tu kik vo le, na giate na gen vo, lungdam tawntung ni na ci vo. Lai Siangtho Thak sungah lungdam mate, rejoice a cihna mate, kammal pen 11 vei na kigelh e maw? 11 vei na kigelh mate. Tua thu themcik en pak ni maw, bang hang lungdam un Topa Jesu na ci ci ai tam? Bang munte ah lungdam un ci ai tam? Cih themcik en ni aw. Matthew a lian 5 neu 12 en ni. Matthew lian 5 neu 12 na bang na ci hiam cih leh, lungdamin na nuam un. Bang hang hiam na cih uh leh, vantung gamah a lian noptuamna na ngah ding uh hi, ci mawk e. A masa lamah bang na ci hiam cih leh, mite in Topa Jesu thu na genna hong bawlsia, bang tuamtuam hong gen, na lungdam un, bang hang hiam cih leh, vantungah no i man ding pen lianpi takah na om khin hi, ci mawk e maw. Amen. Lungdam i koh ding kisam mawk hi. Bang lungdam un ci hiam cih leh, haksatna om ahih ciang lungdam un na ci mawk, na cisak hi Topa Jesu in mate. Lungdamin na nuam un. Tun nong gen loh hang, ken zong kong gen loh hang, haksatna hi zongin mate, tampi nei ding hi uh teh. Innkuan mimal, innkuan ahi zong, mimal ahi zongin, i pawlpi ahi zongin mate, haksatna kinei tak hi. Ahi hang a Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, lungdamin na nuam un ci mawk e. Lungdam bek hi lo bang ci ding hiam cih leh, na nuam un cih pen rejoice kammal na hi mawk e mate. Lungdam bek hi lo, nuam lai ding ci mawk e. Bang hang hiam cih leh, vantung gamah ci, a lian noptuamna na ngah ding uh hi ci mawk e. Tapidaw teng genna hi, amen. Pasian nasepna ahi zongin, tapidaw i hihna ahi zongin khat veivei ciang haksatna tampi ci ni maw kituak kha. Nasepna zong mivom pa ci ziau ni maw, hi bel tua dana naupangte telkhial lo. A mivom mikang ci i gen nopna hi loin mate. Mivom khat om ci ni maw, tua ciang Asian kei om, tua khit ciang a Alvin ka ci uh pen, amah pen Native American te ci ni maw. Tua ciang John ka ci uh pen mikang te ci ni maw. Kua kila bang bel lo, mi li khawng a sem khawm in. John bangin bang ci hiam cih leh, Jesu pen Gumpa le Topa ka sang ci. Ang ka kikhawm kei in ci e. Biakinn ka tung ngei kei in ci. Tua ciang khat in bang ci leuleu hiam cih leh, Jesu Gumpa le Topa ka sang ci. A Lai Siangtho pen Pasian i gelh, a vekpi a Pasian i gelh ci a um keng ci mawk e. A pupate dong le amau pen zong tapidaw nuntakna pan a khangkhia vive na hi e maw. Tuan, ei hi taka Pasian kam, Lai Siangtho pen Pasian i gelh hi ci za a za a umte i lungdam ding kisam mawk hi. Hong gen uh ciang bang feel kei hiam cih leh, aw Topa ka lungdam si e. Bangmah pilna ka neih lo hang, Lai Siangtho pen nangma kammal hi. Lai Siangtho sunga khempeuh zong um zo tuan kha nge mate. Upna kisam veve, Pasian hong piak ding kisam veve. Ahi hang hih pen Pasian, Topa aw nangma gelh hi ci a um ing. Ka um ngiatna pen Topa zong ka lungdam ngiat hi. Amah um lo mawk a ciang tapidaw Jesu pen Gumpa le Topa ka sang uh hi cin biakinn tung lo mawk uh e. Amah bang kikum lai hiam cih leh, hih mass manipulation ci, mipite ci, thu le la gualzawh nang a Lai Siangtho kigelh inteh ci, a hang lah Jesu ka um uh hi ci zel e. Tua hi in nasepna lawm le gual khawng a mate, Lai Siangtho pen za a za um ing ci leng pen kitelhkhialhna khawng om ding e mate. Tua hi in i up veve ding kisam hi, amen. Tua ciang Topa Jesu in lungdam un, lungdamin na nuam un ci mawk e mate, amen. Tua in i lungdam theih ding kisam ngiat hi. Tua in simsuak lai ni, Matthew 28:9 simsuak ni ciang a kidangpi sam e mate. Matthew 8, a neu 9-na, tu laitakin Jesu lampi ah va dawn a, note na lungdam un. Topa Jesu sih khit ciang han ah kivui hi ven maw. Tua ciang nupi teng Mary te va pai ngeingai ven. Topa Jesu a muh ciang Topa Jesu bang ci hiam cih leh, na lungdam un ci e. Zo Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, na cidam un ci, ci ni maw. Na lungdam un ci mawk e. Lungdam un, lungdam un ci det. Bang hang ahi hiam ci zong ken tampi ngaihsun e. Innkuan sungah cipak ni ei. Ko bang hi leh ka tuahkhaknate uh ci leng, Topa tungah lungdam, Topa um mai nge ci a, khatvei ciang i lungdamna pen mi mai zong kilak zo lo e, i tuahkhaknate tungah mate. I mai zong tai zo lo ci ni maw. Ahi hang pen lungdam un i ci a leh i mai puak a zong kilang ding hi maw. Amen. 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 Lungdam un ci a om ngeungau ci khawng pen themcik lamdang mate. Na lungdam uh leh na kim a pamte na nuihsan dih vo. Na maitai dih vo. Tua laitakin Jesu in lampi ah va dawn a, note na cidam ta un, na lungdam ta un a cih ciangin numeite in va nai uh a, a khe len na bia uh hi. Topa Jesu in ama han a paite a muh cil a bang na cian na lungdam un ci pah mawk e mate. Hei, ei bang hi leh. Ci pan i a mial a Sia Sian Pu bang pai bang hi leh. Kimu pak lo meitan na Sia Sian Pu dawk ta ci. Hei, Sia Sian Pu ci ding ve. Topa Jesu tua na ci lo. Hei, Mary na ci lo. Lungdam un ci pah mawk e maw. Bang ci leh amau i nuntakna a beisate en pak leh Topa Jesu a kithah ciang pen haksatna tampi mate lungsim tan zan ding hi mawk ahi ve. Sia Hau in a gen kha ve lam a ka phawk bang om hiam cih leh, Mary te ci ni maw, a inn uh ah Topa Jesu le a nungzui teng an vakvak hi ven maw. Pasal thahat vive ci ni maw, an hai vive. Mi 12 baih lo ding mate. Ang pen lungdam taka Topa Jesu na vak toto mawk e, na it lua uh hi mawk e maw. Amen. Tua in lungdam tawntung bang ci den hiam cih leh i lungdam loh hang na hi mawk e. Ahi a leh khatvei ciang i lungdam napi zong kigen ngam lo. Kei bang lungdam ko ding ci leng ka ko ding mi tampi om e. Kigen siam lo number khat ci ni maw. Khatvei ciang bang kigen nuam lo hiam cih leh kiphatsakna om ciang mah lungdam kiko nuam lo hi e. Tua ciangah thuhilhna sungah Topa Jesu in bang ci kha sungah Pasian in ci ni maw. Topa Jesu in bang hi man thuhilhna sungah bang na ci tangtang hiam cih leh thuhilhna giatna sungah bang na ci hiam cih leh a kiniamkhiat nang uh a sehnel gam sungah kum 40 puak ci mawk e. Ei zong hih US i tung ma ci ni maw, pawlkhat Thai ah kum tampi om ding ci ni maw. Malaysia zong kum tampi om ding. US i tung khit ciang i kiniamkhiat zo hiam hi mawk e. Pasian in thupha pia lo ding cih thei ahih ciangah Israel minamte kum 40 vival sehnel gamah na kiniamkhiatsak in thu na hilh mawk e maw. Tua themcik en to ni aw. Tua hin i lungdam koh theih lohna, i lungdam lohna pen a hang bang hiam ci ka kankan ciang kei i nuntakna ngiat a zong khat veivei ciang bangmah i hih lohpi nangawna kiphatsak nang lut thei mawk e. Tua hangah i lungdam ding zah kilungdam lo thei mawk e. Hih ciang ka tunna tua ciang Pasian in ci hauhna nopsakna na ngahnate hih ciang ka tunna pen ko i pilna siamna hangin na cih khak loh nading uh ci mawk e thuhilhna sungah mate. Thuhilhkikna sungah Thuhilhkikna a lian 8 a neu 1 sim ni. Thuhilhkikna a lian 8 a neu 1. Thupiakna khempeuh limtakin na zuih ding uh, na zuih ding uh, na ngaihsun ding uh hi. Number khat Pasian in Israel minamte bang na ci hiam cih leh thupha kong piak ding ciang na hih ding uh number khat bang hiam cih leh kong piak thu le la khempeuh, thukham khempeuh na zuih ding uh kisam hi ci mawk e. Ei bang hi leh i piangthak khit ciang haksatna tampi a beisa ci ni maw, Malay om lai, Thai om lai, Kawlgam om lai, kiphul khin ahi ve. Bang haksatna hiam cih leh Thai bangah ci ni maw, kei Thai ah kum 11 om kai ve maw. Thai ah kum 10 val kiom in bang kisuak ta lo hiam cih leh palikte kilau den e. Mate. Malay a omte palik khong kilau den ding nai ve va maw. Tun US ah ci ni ei, palik lau cih thadah. Pawlkhat bek kong tung cih lam ka lungsim ah ka pang khawng palikte phak le kilau e maw, palik mawtaw. Tu bang kilau nawn lo. Amau sang kitai sa ta, mei khong eng le mate vil sa kisik ziau cih khong. Tua khong bek khat vei ciang kimangngilh kha mawk e. Aw, suahtakna. US ah suahtakna kingah khin mawk e. Tua hun khat lai i haksatnate i mangngilh kha hiam? Ka ki-et ciang tampi na mangngilh kha mawk e. Tuzing zong Lai Siangtho ka sim kik ciang zong Pasian in tampi hopih e maw. Tua ciang bang thu ngen kiam cih leh Topa tuni ka gen ding, mi khat tungah ka thangah lohna hi zongin, group khat tungah ka thangah lohna hi zongin, kei le kei ka ginat lohnate hi zong gensak ken gen ci e. Bang hiam cih leh khat veivei ciang, hun khawng i zat ciang ci ni maw, i feeling, i thanemna khawng mate kigengen kha thei hi. Ahih kei leh zong mi khat i thanemna khawng kigengen kha thei mawk e. Tuzing bang thu ngen, Topa aw, nangmah in nong gensap nop thute hong gen in, ko innkuan zong lawng ngiat in ci kai ve. Tuan ko innkuan zong lawng bang a, no innkuan zong lawng ding hi. Tua bek tham lo hong sukha ding hi, amen. Tuni-ah Israel mite thupha a ngah ma ahi maw. Mate, a ngah ma a genna thu, kong thu khempeuh na zui ding uh hi ci. Thumna tuak ni, thuhilhkikna thumna. Hih pen Satan in zong na zang, Topa Jesu in Satan a genkikna na zang, bang na ci hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 8 a neu 3na, mite in an bek tawh nungta loin Pasian kammal sung panin a pusuak thu khempeuh tawh a nungta hi, ci-in note hong theihsak nadingin amah in note hong niamkhiatin hong gilkialsak a, note hi taleh na pu na pate uh hi taleh in na theih ngei loh uh manna tawh hong vak hi. Manna mun bang phawk hiam cih leh US ka tung khit, kong tung khit ciang ka nek khak loh mikang an tampi ne kha mawk e. Nu le pa, pu le pa nek, nu le pa zong pu le pite nek khak ngei loh ding. Pizza cih khawng i pu le pi na ngei ding hi kei ven mate. Hia pu le pa nek khak loh. Mana tawh vak ci mawk e, kei bang phawk semsem e aw. US a i phawk det ding mate, i nek khak ngei lo. Ci-in an bel kinem mah e. A hang Kawlgam tawh teh leng nek le dawn khempeuh hi tak a siangtho mawk e mate. A siangtho ua lamah kine zo lo mawk e. Tua nangawn ah i lungdam i koh theih hiam hi mawk e maw. Ei pawlpi bang ci pak ni, kisuktai kitotai mate, kum tampi a beisa kum 6 sung ci ni maw. Pasian in tun thupha hong pia ta e. Amen. Biakinn i kawm lai khawng a hun kilap zawn biakinn nei taktak ciang naucia khawng i tung daldal diam cih khawng zong mate, i ngaihsut ding kisam hi. Amen. Tun na panga a ihmut suak piante na lok dih vo. Hun lapin i tung ni na ci vo. Kitua ci thei khat veve. Bang tawh kibang hiam cih leh, mawtaw khawng a thak i leh i neih cil ci ni maw. Kuan hong nawk kha tam ci kivelvel i ven maw. A kha khat khit ciang bang ci hiam cih leh ki-awlmawh nawn lo e mate. I parking khawng a, hong nawk kha, hong nawk kha lo, ki-awlmawh nawn lo. Tua dan mah tuni ah kha khat bang kicing ta mate, i kikhop. Kha khat bang a cing i ziau in. Lo a pei khawng zong a man thei teng thalawp taka kikuan ci ni maw. Hun zong tu ciang kilap lai ci ni. Mailam ciang i lap suak ding zong thupi. Amen. Amen. Ei biakinn hi ta, ei kipat hak hang zong, i mat hak hang zong ci ding hi tawh hi lo mate. Tua hi in Pasian pen i piangthak cil dan mah a zong i phawk det ding kisam ei. Tua Mangmuhna sungah Efesa pawlpite kiang mate, kong gen ding thu lamdang, thu dang bangmah nei keng ci ai hang. Kawl Lai Siangtho bang na ci hiam cih leh, ကနဦးမေတ္တာကို သင်စွန့်ပြီ na ci mawk e mate. Hun khat lai nong it cil dan a hong it nawn kei teh ci mawk e maw. Tua in ei zong biakinn i neih cil, i lawp cil dan mah, i lawp suaksuak nang Pasian in thupha hong pia ta in. Amen. Amen. Hun man ding. Tuni kai hang bel poi lo mate, ka ut tantan gen ning ka cih nai tuan lo ai maw. I kai hang bel poi tuan lo mate, i biakinn hi ta e. Den ciang zong nek le dawn om lai ai ciang a khan zong kham taka ne ding tawh kiciang. Taksa an zong den ciang kham taka ne ding. Amen. Tua hi in, ya, ko zong Pasian a suan le khak hong pia ta kinei ding hi ta. Hih ka sim ciang man phawk den e. Hong piang ding naupangte koi dan a ka pantah tam? Koi dan a ka gen tam? Khat veivei ciang ci ni ei. Hun khat lah i haksatnate khawng i gen ding i thadah mang ta, thadah mang thei e mate. Ci pak ni maw. Lawmnute bang le amau aulan tawh pai mate. Aulan tawh pai a ciang kawhtau lam khawng phiat ci ni maw. Haksa mahmah ding ahi ve. A gen lam tam thei ngei khol lo e. Tua dan khawng teci pang ding tampi na om mawk e maw. Hih takah a kiniamkhiat nang un ci. Mi pen bang ci hiam cih leh an bek tawh nungta hi lo hi na ci mawk e mate. Pasian kam pan hong pai thu tawh kinungta hi ci mawk e. Tua hi in i neih, i suan le khakte, i tate pen an bek vak lo a mate. Pasian thu zong i vak ding kisam hi. Amen. Tua bang phawk deuh e. Ta kinei ding hi ta, sawt lo kum thak hi leh kimu ding a, sawt lo a kum khat hong leh biakinn sung naupa tai balbal tam ta ding e maw. Tua dan khawng ciang pen, aw Topa, ta ka neih ciang ka tate pen nu le pa tavuan pen tate an vak ding hi mah e mate. A hi tak sim leng pen an le tui bek tawh kinungta hi lo hi ci pen i suan le khakte i theihsak ding kisam mawk e maw. Pasian kam pan hong pai bang ci hiam cih leh Pasian kammal tawh kinungta hi na ci mawk e maw. Tua dan a theih nang a sehnel gam sungah bang ci hiam cih leh gilkialsak ci mawk e, nambat khat. Gilkialsak, tua pan kiniamkhiatsak ci mawk e. Tua ni haksatna i thuaknate pen mate Pasian hang bek hi ci i theih nang hi. Amen. Amen. Ei bang i pawlpi ah mihau om lo ci ziau ni maw, siapa gengen dan ma. Mihau om lo ai hang i proportion, i ratio en pak leng, i mi om zah le i piakkhiat zah en leng pen kihau lua hi mai e. Amen. Billionaire khat in million khat a piak pen maw, lamdang lo ai maw. En kal khat ah 2500 pan 3000 a lut khat in 5500 building fund i piak ciang pen lamdang mawk e. Mate. Ang en bang thei hiam cih leh ei pen nek le dawn bek tawh nungta hi lo, Pasian kammal, Pasian kam pan hong pai thu le la tawh nungta hi ci i pawlpi mite in thei hi hang. Amen. Amen. Tua i neih loh nangawn kipiakhia ngam e. A tungah a beisa hun ah ka theology ci ni maw, Pasian thu ka theih dan, ka san dan pen Pasian hong khel toto e. Bang pan hong khel hiam cih leh Lai Siangtho sang pan hong khel lo in ka sinna pan hong khel e. Tungah ken bang um hiam cih leh piakkhiatna tawh kisai. I neih bek pia ding. Lai Siangtho zong man ai maw, man lo hi lo ai maw, mate. I neih bek pia ding. Abraham zong a neih tapa bek pia ai ve maw. A neih lo pia lo ci ni maw. A Lai Siangtho dan i zong man ci na, tu ciang ciang man lai. Tua ciang bang lamdang sa kei hiam cih leh, Elijah pen meigongnu kiang a pai ciang, meigongnu a neih bek pia lo, a neih loh nangawn pia ta, bang hang hiam cih a nuntakna pia mawk e. Hih na khin leh ka tapa tawh si ta ding hi ung ci mawk e, mate. Ang Elijah in bang ci hiam cih leh, hong pia in, moh bawl in, hong pia in, hong nesak in ci mawk e. Meigongnun pen pia nuam pah hi lo ai maw, a nget ai maw. Meigongnun bang na ci hiam cih leh, Topa aw, hih pen a tawp, ka neih tawpna uh hi. Hih amah singkung, sing hi hang va la cin, amah mei cih nang va la in ta ciang, Pasian nasempa zong gal tatai ai ciang a mate, a gilkial hi ding e. Tua ciang kialpi zong tung ai ciang a, meigongnu kiang bang na ci hiam cih leh, ka nek ding va bawl in ci mawk e maw. Meigongnun bang na dawng kik hiam cih leh, Topa aw, ka neih uh hih bek om hi. Hih bawl khin a, ne khin leng ka tapa tawh ka si ding uh hi ci mawk e. Tua in ka theology, Pasian thu ka sanna khat hong khel e. Khat veivei ciang Pasian in hong kalh ciang pen i neih loh hong kal thei zaw mawk e. Meigongnu zong an moh lum bawl leh a tapa tawh ne lian ding mate, ne khit ciang si lian ding hi ziau mawk ai ve maw. Ai ang, Pasian mipa na nget ciang a sih nangawn in awlmawh nawn lo, bawl in pia. Kialpi sung tawntung pen a nek ding bei lo na hi mawk e. Amen. Tua in khat veivei ciang Lai Siangtho sim i tel dan khat om mah, ang Kha Siangtho i sungah hong lawng le maw, a thuk zaw i tel leh ei a lian ding na hi thei mawk e. Amen. Tua mana piakkhiatna tawh kisai cin i neih mana kigen gamgam i khol lo e mate. A bang ci hiam cih leh, Abraham in zong a tapa biakpiakna piak ding ciang a tapa in bang dong hiam cih leh, Pa, ganla om ci mate. A kisamna khempeuh om khin ci. Singgong om khin ci ni maw. Sorry, ka gen khial ngei. I mei khawng zong om khin ci. Ai hang gan e ci. Abraham bang dan a na dawng hiam cih leh, Pasian in amah le amah kisik ding hi na ci mawk e mate. Amen. Amah le amah kisik ding pa in ei hong zang veve mawk ve aw. Amen. Tua Pasian ei hong zatna tungah i lungdam ding kisam hi. Tua lungdam un ci, khatvei kong gen kik in ah, Philippi lian 4 neu 4 ah, na lungdam un ci mawk e. Amen. I neih i val pan i piak hi lo mate. I neih sunsun. Pawlkhat a neih lopi nangawn leitawi liang a kipia mawk e. Ang Pasian a mawk sawksak lo ding hi. Amen. Amen. Simsuk lai ni e. Thuhilhkikna lian 8 neu 7. Bang hang hiam cih leh Topa, bang hang hiam cih leh Topa note Pasian in mual le guam ah a luang lui tui a omna, ciktui le tuikhuk a omna leitang, giatna, mangbu le mangbuham. Mangbuham. Mangbuham bang ci. Mangbuham. Na telsiam ziau, na en ziau vo maw. Lenggui le theikung le mangkawl sing. Ei lamah om nawi tam, mang vive ton gente mawk in mate. Mangkawl sing omna leitang, olive kungte le khuaizu omna leitang. Bangmah kisam loin, cil bawl loin, an nek nading uh leitang hi mawk e ve. Pasian ei teng puak mawk ai maw. Tua Thanksgiving kha i ngaihsut ding kisam mawk e. Mangbu hi lai ve, a Zo lai bang mate. Mang an ham hi lai ve mate. Mang a tan zaw hi taka. Ei Asia an mah kinene lai veve mate. In. Tua ciang, hih ka thangah deuh pen bang hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 8 a neu 9 nen leu cin maw, bangmah kisam loin, cil bawl loin, an na nek nading uh leitang ci mawk e. Amen. Tua leitang Pasian in hong puak mawk e. Amen. Tuna tam zong dong leng, nitak ciang bang sa duh cih thu na ngen uh hia? Kingen lo mate. Tua leitang ah Pasian in hong puak mawk e. Cil bawl loin an na nek nading uh leitang ci mawk e. Cil bawl lo lo a kisam mate, kithau semsem mawk e. Kei bang skill tawm kina sak ta ca kiheh pian tai. Nai ngang tung le kuang khat vang ne lo ding mawk e nitak lam ei. Sun ni la zong Kei kha vei ciang gilkial a nai 9 break a ka sun an puak ne ziauziau lele. Tua ciang nitak nai 5 in tua ciang gilkial lo ta e, tua deih lo ai ciang a. Sun an na puak pen sun an bek a ne ding hi maw, kai ve skill tawh kine kha ta. Tua pen kisawl ai maw, a ei ut thu le cil bawl kul lo a ut zahzah kine theihna leitang hi maw kai ve. Mate. Ai a le. I nek steak khong bang en leng pen mate. Kawlgam bang hi leh, Malay bang hi leh zong cipak ni maw. Innkuan bangin kikham ding ven mate, taka steak khong ne leng. 200 gram bang hi leh, 20 gram ci ni maw. Rib eye te pawl ci ni maw. A lim tata gen a gilkial pian ai tam te. A beu gol tata khong leh, inn lam ah hi leh, innkuan a kine dingin, nek nih nek thum kisuah lai ding alu khong tam mate. Hi taka cil bawl loin na ci mawk e, Thuhilhkikna 8:9 mate. Cil bawl loin an nek nading leitangah a suangte sika hinna leitang, mualte sung panin sumsanna tawh, sorry, sumsan, mualte sung pan sumsan hong pusuak ci ziau ni maw, ka Zolai hong summarize ziau ni ngei. Cinopna, i siksikna leitang thupha a omna munah hong puak ciang na ci mawk e mate. I theih ding a theory ci pak ni maw. Ya, pavaite khong amau geology tawh man ai ciang a thei ding ai ve maw. Kawlgam ah ci ni maw, sumsan ci, ci a suak a leh, ci omna nuai ah bang om e ci, sui om e. Mate. Hong verify le maw. Tua leitang ah Pasian Israel-te na puak e maw. I theih det ding a, Sagaing ah hun khat lai ci ni maw. Sagaing ah gamdang pan ci ning kito ding ci ven maw. Kibuai ngeingai ding mate, tarin sim ngei leu cin. I Kawlgam ah mipil nai ngai tamate ut vet lo. I Kawlgam ah hi ci. Kideih lo. Bang hiam cih leh sumsan ci ni a nuai ah sui om e. Amau pen unau ahih ciang a ci ni maw. Ang ci ni zong zat nang tampi om. Sui khong bel siang en taktak leng dat khau khong kizang thei lo e mate. Ci ni kizang thei. Ai hang ci ni maw. Ci ni omna sui om ci ni e. Leitang manpha ci ni maw. Tun bang ei Pasian in US ah sum tungah, dollar tungah hong tusak keukhau mawk ai ve, ahi a leh. Pasian i mangngilh lo ding, lungdam keukhau ding kisam mawk e. Amen. No keng kong, no kong gen nopna bek hi, kei ngiat zong, ko innkuan ngiat zong hi. Khat veivei ciang nasem kuan peuh leng phei ciang lut ding, duhduh kine kha ding cin. I thunget ding zah kingen kha lo mawk thei e, mate. Tua in Mangmuhna sungah Pasian in, Jesu in John kiangah pawlpite thu tawh kisai genna. First love ci mawk e, mate, Manglai Siangtho. First love na mangngilh ta uh hi ci mawk e maw. I piangthak cil a Pasian i it dan. Malaysia Pasian i zong dan. Thai a Pasian i zong dan. Kiman ding ciang awlmawh lo a biakinn i pai teitei. Ni khat nai 12, nai 14 bang nasem a biakinn i zuat teitei khawng i mangngilh lo ding kisam mawk e. Hi taka pen mate. Sawlsawl kul ta mawk e tamzaw. Sawlsawl kikul ta, siate bang kimudah phialphial ta e mate. Kisawlsawl kingai lo ta US ah mate. Bang ciang na khempeuh baih ta mawk e. Tua munah na ci mawk e Pasian in Israel-te kiang. Pasian na mangngilh kei un ci mawk e. Amen. Amen. Na pangate na lok dih vo. Na phong kik vo. Pasian mangngilh kei ni na ci vo. Sermon zong a tawpna lam hi ta hi na ci vo. 12, 12 lam hi ta ciang a mate. A neu 8, a lian 8 a neu 10 Thuhilhkikna sim lai ni. Note in ne-in na gil uh vah ding a, note tungah gam hoih hong piakna hangin Topa Pasian uh na phat ding uh hi ci mawk e. Pasian in US hong puakna i phatphat ding kisam mawk ai maw. Amen. Ei mi tampi US a kitung ta ciang Kawlgam a te zong tampi nuam tuam e mate. Tua hi kei leh tu hun lian bangah ei mi tampi US a om kei leh i Kawlgam lamah i tanaute, i zongin sanggam u le naute. Ahi a leh. Hi takah note ne-in na gil vah ding a, note tungah gam hoih hong piakna hangin Topa Pasian uh na phat ding uh hi ci mawk e. Amen. Nambat khat bang Pasian phattak hiam cih leh gam hoih a hong puak ahih ciang i phattak hi. Amen. Amen. Sawltak sunga dan a kumpite thah ding a delhdelh thuak lo ve ei teng bang mate. Palik khawng bang kilau nawn lo, ki-awlmawh nawn lo lele. Tua ciang ticket ngah ding zong tam zong ki-awlmawh pha nawn lo mate. Bang ciang na kisem a ciang ticket kipia zo ding munah kitung ta mawk e. Kei bang asylum ka siauh ding a Houston ah ci leng, Houston ah pai lawmpa, ka mawtaw la hoih lo ahih cianga lawmpa Shalom a ci, amah pen zan 11 la lang zong na sem e. Na sem in zingsang nai 9 cianga interview ding ta, asylum interview. Lawm, nang nong paipih loh phamawh ding, na mawtaw hoih hi cin. Amah zong zan 11 nasep a man ciang hong pai. 12 khawng a ko i Tulsa pan pusuak ci leng, kei zong zingsang nai 9 lap loh ding kihta e. Deihtak khawl in Texas le hih Oklahoma gamgi ka tung ciang palikte nong delh ziahziah, ken zong thei pak lo e. Lawmpa la ihmu, kei la ihmu ta ciang ka nung a tang ciang khuano khat, amah Texas lam pawlkhat tawh le highway pana khuaneu pawl kilut zel i ven maw. Khuaneu khat lut, ka highway speed mah tawh taisuak kai ve. Taisuak ka ciang thei lo, tua pan palikte nong delh mawtaw thum ahi ve. Hong delh, kei zong paisuak ciang ka nungah sanca sawt pian ciang kei zong khawl e. Khawl in pai in ranger te dan hin, trooper te hin teh, galkap puan dan pian silh in maw. Thau tawh ngim lian e. Thau tawh lawmpa phong tho dih o, na insurance hong lak dih o cin. Insurance laksak in. Tua ciang ko pai ding na hi ua ci, Houston cin. Oklahoma ID, Oklahoma gamgi a cianga bel bangmah hong sit nawn lo. Insurance hong hoih a ciang cin. Ticket 300 val hong gam e. Tua la bangmah kinei lo, 300 val a nat dan mate. Tun bang na 300 hong kigam a ki-awlmawh pha nawn lo ding e. Cihnopna bang hang hiam cih leh, pongman na kisem ta, income kinei ta hi mawk e. Ang, income nei i sinpi ciang zong kumpite awlmawh lo ding maw, hi tuan lo mate. I Pasian i phawk ding kisam hi, amen. Amen. Sim lai ni ei maw. Inn na tung ciang na sim kik vua, homework dan pian ci ni mate. Thuhilhkikna lian 8. Ei Zomite tawh kituak ngiat sang hi sung pen mate. Tua ciang, tua na ci dan mah, suan le khak zong kinei ta ding ahih cianga mate, Pasian in tanu ai tam tapa tam thei nai lo mate. Zato pi appointment na la un ci mawk e. Nung bang appointment la in, appointment en khial ua in. December kha ding pen November sa cianga en khial ken la ci ni maw. Tuan Monday off in ai hang mawtaw khong khek man veve ci ni maw. Pasian in suan le khak hong pia ta hi ko innkuan bang. Amen. Amen. Pian, koi dana ka hilh tam hi mawk e mate. Bang hiam cih leh, mi pen nek le dawn tawh bek nungta hi lo hi na ci mawk e. Tua na theisak mawk e. Pasian kammal pan pai khempeuh thu le la nungta hi. Aw, bang phawk e, tate pen gilvah donga vak ding bek hi lo a, mate Pasian thu le la i hilh zong thupi hi ve aw ci a phawk samsam e. Amen. Tangval ka hih lai le pa pei kik zong kibang nawn lo lai, Lai Siangtho i sim ciang mate. Ahi a leh mate, i tangval lai zi nei khit ciang ci ni maw, i Lai Siangtho sim leh Pasian a hopih dan kibang nawn lo e. Khat veivei ciang ci ni, tangval khat pen papi dan zia khat ho, Pasian in hopih kei le zong a hun tung nai lopi hin mate. Tangval pa nungak nu na buai lel thei ding e. Pasian zong Kha Siangtho zong a tei veve, a hun a hun a hopih mawk e. Kei khat vei ciang ka tangval lai ci ni, tua dan a relationship thu kong lawmte tawh gen nuam lo ka hih cianga, Paul zong Lai Siangtho sungah papi hi ci la gen kei e, ta nei hi ci la gen kei, ci pong e maw. Hi bel hi mai mate gen lo, ta nei hi ci la gen lo. Papi hi ci la gen lo ai ve maw. Ai hang pen zi le pasal ki-it zia ding ci khong mate, tate patta zia ding ci pen Paul in tam gelh pen mawk e mate, lamdang dan maw. Ai a ngaihsun kik le, Pharisai pongpong pen tangvalpi na om lo ai maw. Zel a mate, mah pen Pharisai, a pa zong Pharisai mate. Lamdang veve, Lai Siangtho sim leng pen siampi le zong tangvalpi siampi omsak lo e Pasian in mate. Zi nei ding, zi nangawn zong nungak siangtho bek tawh kiteng ding ci mawk e. Tua dan ngaihsun ciang aw, Kha Siangtho in a hun a hun a hong hopih dan, kei bang tun hong hopih dan kibang lo semsem. Tua ciang bang kong eng mahmah khat om e, gen ning maw. Pasian in a telsiam ding thupha hong pia ta hen. Ka zi neih khit hih lam kong pai kik ciang bang phawk hiam cih leh, ka nu ka pa hih lamah kei tawh om khop ding pen lunggulh ngiat e. Khatvei lamah zong thu ngenin ka mittui khong luang kei, Topa, ka nu ka pa zong kum tam ta. Hih takah ci ni maw, kei nek bangbang nekpih nuam ing ci a thu ngen ngiat kai ve. Amen. Hih takah nu le pa omte eng ngiat e. Pasian in tua lungsim hong guan e. I tangval lai tampi kiphawk khol lo e. Tua mah ka nu tawh FaceTime hong ka hih ciang pen teeksa lua ta hi ken. In Topa ka nu ka pa hih lamah hong puak mengmeng in ka nek bangbang nekpih nuam ing ci-a thu ngen ngiat ka hi ve. Amen. Pasian in zong a sawt lo a tua thupha hong pia ding hi. Amen. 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 Tua hi in lungdam hang ei vekpi a dingto ni mate. Pasian in gam nop ah hong puak. I duhduh nangawn cil kul lo a i ut zahzah i nekna leitang ah Pasian in hong puak. Tua pen Topa tungah lungdam i koh ding kisam hi. Amen. Worship team teng paito un la mate. Phatna la khat sa leng maw. Ki-ap ni mate. Pasian tungah i lungdam koh zawh lohnate om a le zong lungdam. Pasian kiangah kisik ni inla mawhmaina ngen ni. Thu ngen tek ni maw. Worship teng zong la khat mate pan lel leu cin maw. Topa aw, lungdam ung Kha Siangtho aw, Topa. Ka lungdam zah ding ka lungdam khak lote aw, Topa aw.